Düzce'de sabah saatlerinden itibaren etkili olan kar yağışı sebebiyle kar kalınlığı 20 santimetreye ulaştı. Yeni yıl sebebiyle tatil olan okullarda ki öğrenciler de karın yağışına en çok sevinenler oldu. Millet bahçesinde kimileri kardan adam yaparak vakit geçirirken kimileri ise kar topu oynadı. Çocuklar karın üzerine yatarak vakit geçirirken beyaz gelinliğini giyen şehir havadan drone ile görüntülendi.